Оцу нагӀе шен гӀо де хӀунда аьлла хилла цо аьлча, оцу нагӀехьа оцу Зулкъарнайнина гучудаьлла, уьш шайн хӀума дан, шайн хӀума чекхдаккха, шайна бош болу, шаьш дан деза хила дош долу хӀума а, и дар тӀехьа уьш цхьа ледар хилар а, шайн далун дерг да уьш ледар хилар а, уьш цаьргахь иштта мало йолуш нах хилар гучудаьлча, цо и бох бечу хенахьа, цаьрга и бох байта уьш декъа бало, шаьш дан дезаш хила дош долчу хӀумангахьа, уьш мела майра багӀа а, и мало бохуш хила йолуш хӀума цаьргара дӀаяккхархьама а, шена юкъа балийна уьш оьшуш, цаьргара хӀумма оьшуш вацара, инзаре доккха эскар долуш, боккха ницкъ болуш, Дала боккха ницкъ делла стаг ву хӀара. Цундела юкъа балийна хилла цо уьш: «فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما», аьлла. Аша шайн догӀмашца шена гӀо де, тӀаккха ша шуьнний царний юкъахь пардо дийр ду, оцу шина лом юккъехула хьала пен буттур бу ша аьлла. Иштта и билгалдаьккхина цо, цаьрга а оцу балхангахьа, тӀаккха дакъа лацийтархьама. Цул тӀаьхьа Зулкъарнайна дӀаволавелла, цо кечам бина цо, план яьккхина цо, тӀаккха и пен муха буттур бу, царна и цӀа бохалур боцчу кепара, цӀа уьш оцу пена тӀе хьала бовлур боцчу кепара, ша иза муха бан беза аьлла, хаза нехан санна кхетам хилла цуьнан оцу балхехь а. ТӀаккха яккха ма-еззара шен хаза план яьккхина, шен кечам бина, тӀаккха цо а царна оцу шина лом юккъехула иштта хьала пен боьттина, уьш цӀа тӀе бовлур боцуш, царна цӀа ца наха, тӀаккха Ӏуьрг даккхалур доцуш. АллахӀ Дала и цо боьттина хила болуш болу пен иза онда хиларехьа, шен Ӏуьрг даккхалур доцуш. Оцу кеппара тӀе бовлур боцуш, тӀаккха шера хиларехьа билгалбаьккхина иза. «فما اسطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا», аьлла. ТӀаккха тӀе ца бовлабелира уьш, уьш тӀе бовлур боцчу кепара пен боьттира цо, царна уьш тӀе ца бовлабелира, цуьнан пенах Ӏуьрг ца даккхаделира царна аьлла. Цо и пен боьттинчул тӀаьхьа Зулкъарнайнас элира: «هذا رحمة من ربي», аьлла. «قال هذا رحمة من ربي», сан Делан къинхетам бу хӀара. «فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا». Дала кхунна тоьхна хила йолуш йолу кху пен хӀара богӀа, тӀаккха хьуна тоьхна хила йолуш йолу хан тӀекхаьчча хенахь АллахӀ Дала атта дӀабоккхур бу хӀара пен. Дала, тӀаккха, йина хила йолуш йолу ваӀда бакъ ю аьлла. Иштта и олуш и пен боьттина хилла цо. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цу хьокъехь боху, хьовсийша, тамашийна боху иза. Денна, ву сахьта денна охкуш, охкуш, и Ӏуьрг доккхуш, оцу сехьа болу гӀеш къахьоьгуш бу уьш. Тахана ву сахьта хӀора дийнахь тӀаьххьалц охкуш бу цара иза, АллахӀ Дала хӀетте а цхьана хене дӀатоьттуш лаьтташ бу уьш. Цу хьокъехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن يأجوج ومأجوج يحفرون السد كل يوم». Яъжуж-Маъжуж и пен, и Зулкъарнайнас боьттина хила болуш болу пен, хӀора дийнахь охкуш бу уьш. Хьовсийша, ву сахьта охкуш бу уьш, ма тамашийна боху бу иза, буй а. «حتى إذا كادوا يرون أشعة الشمس قالوا». И шаьш Ӏуьрг даьккхина, малх зӀаьнарш шайна гучуяллалц охку цара иза боху. ТӀаккха кӀадбелла хуьлу уьш, тӀаккха садаӀа дезаш хьал хӀутту цаьргахь, тӀаьххьалц охкий. ТӀаккха церан тӀехӀоьттина волчо олу тӀаккха: «ارجعوا فستحفرونه غدا». Тоьар ду тховсана, вай садаӀа дӀадоьлху, хӀинца малх зӀаьнарш гучу а йолу, йиснарг кхана охкур ю вай, олу цара. ТӀаккха кхана юхабаьхкинчу хенахь АллахӀ Дала цара аьхкинарг юханехьа шен метте дӀанисйина карайо царна. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь иштта охкуш, иза малх зӀаьнарш гучуяллалц иза пенах Ӏуьрг доккхуш, оццул арабовла герга болуш, хӀора дийнахь охкуш бу уьш. Делахь а, Дала мукъалахь цара ца алар бахьана долуш, кхечу дийцаршкахь, Далла лаахь, ца лаахь, кхана арадевр ду вай алар бахьана долуш, АллахӀ Дала и пен юханехьа цара аьхкинарг, юханехьа ша ма-хиллара дӀанисбеш, иштта цхьана меттигехь чубоьхкина, оцу чуьра арабовла йиш йоцуш, оцу лаьмнаш тӀе хьала а ца бовлуш, цхьанхьа лаьтташ инзаре дукха, вуно дукха халкъ дукха лаьтта бу-кх дӀа, Яъжуж-Маъжуж олуш бу. Делахь а, АллахӀана уьш арабовла лиъначу хенахь, тӀаьхьарчу замангахь, къематдийнахь хӀотта герга даханчу хенахь, АллахӀ Дала пурба лур ду царна, эццахь и ахка а аьхкина, и Ӏуьрг даьккхина, эцу сехьа бовла. Эцу хенахь охкур бу цара иза, тӀаьххьара и пен охкуш, и маьлха зӀаьнарш, маьлха селло хьакъ гучу яллалц охкур ю цара, тӀаьххьара и царна схьабеллачу хенахь цара эр ду-кх: «ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, кхана йиснарг чекхъяьккхина вай хӀокху чуьра арадевр ма ду, латта тӀе охьадаьржар ма ду вай», аьлла, цара «ИншааллахӀ» эр ду тӀаьххьара кхана юхабаьхкинчу хенахь. Шаьш ма-ахкара, тӀаккха юхане хьалха санна дӀанисделла а доцуш, шаьш аьхкинарг аьхкина а йолуш, и пен карор бу царна, тӀаккха и биснарг ахка а аьхкина, меттехула ара а бевлла, тӀаккха латта юкъе баьржар бу уьш, тӀаккха латта тӀехь болуш болу массо а хӀорд, массо а, тӀаккха татол, массо а река, массо а ма, тӀаккха хи дерриге мер ду цара, массо а ялта хӀаллакдийр ду цара, массо а даьхни дуур ду цара, иштта кху дуьнен чохь адаман юкъе баьржар бу уьш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а вочу Ӏалашдойла вай, иштта тӀедогӀучу хьехамехь, вай ницкъ кхочу барамехь, царах лаьцна дуьйцур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.